dengakan udah bakato raso panuah jo sasak di dalam dado romanan elo nan ranca denai tadayo minta jo pintu poda pejap kita bau romanan elo nan ranca denai tadayo minta jo pintu poda pejap kita bau adia kan buang ko kuliah udah batanyo usah tak singguang yo adia baru bahulo badan dan surang kini ko handa baru haronyo adia ko dape rang caniago badan dan surang kini ko handa baru haronyo adia ko dape rang caniago jalan kabaru menurun panjang danau menghadang tiaga lombang ondehnya adi ya kan jolong gadang sair yang itu jalan kapulang ondehnya adi ya kan jolong gadang sair yang itu jalan kapulang adia kan buang ko kuliah udah batanyo usah tak singguang yo adia baru bapulo badan dan surang kini ko handa baru haronyo adia kini korang caniago badan dan surang kini ko handa baru haronyo adia udah perang caniago jalan kabaru menurun panjang danau menghadang tiaga lombang ondehnya